Loron di'ak ba haree-na'in sira hotu, tantu iha rai-laran no mós rai-liur, ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming husi Ajénsia Tatoli IP. Ba edisaun ohin, hamutuk ho ha'u, Evaristo Soares Martins, ita sei ko'alia kona-ba diversifikasaun ekonómika, hodi substitui ka troka fundu, nu'udar alternativa ida hodi troka fundu mina-rai. Ne'e duni, tópiku ne'e Tatoli foti relasiona aniversáriu Ajénsia Notisioza Timor-Leste, nu'udar ajénsia ofisiál informasaun Estadu nian ne'ebé aban selebra aniversáriu ba tinan 8. Ho tópiku ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP, ami konvida ona husi parte akadémiku no mós husi sosiedade sivíl. Atu hakarak tempu, marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP, Diretór Ezekutivu Fórum ONG Timor-Leste, Señór Valentim da Costa Pinto, benvindu ba ita-boot. Obrigadu. Bondia ba maluk sira ne'ebé sintoniza hela kanál ida-ne'e. Oke. Marka mós prezensa iha estúdiu dosente programa mestradu husi Institute of Business, IOB, Señór Natalino Alarico Barreto Ximenes. Benvindu, loron di'ak ba ita-boot. Bondia, obrigadu ba konvite, no bondia ba rona-na'in, haree-na'in sira. Oke. Ba dala uluk ha'u relasiona aniversáriu Tatoli, ami foti ka hili tópiku diversifikasaun ekonómika, hodi sai fonte alternativa hodi substitui fundu petrolíferu. Razaun ami foti ne'e tanba ita hotu-hotu parte akadémiku, sosiedade sivíl hatene katak ita-nia fundu mina-rai kada tinan ita kuaze foti atu besik biliaun 2. Entaun ne'e nia redusaun tun maka'as. Depois ita-nia reseita katak durante ne'e sosiedade sivíl, povu tomak laran metin la buat ida, dezenvolvimentu Greater Sunrise, katak ne'e mak reseita ida boot liu atu finansia ita-nia Estadu. Maibé to'o oras ne'e ita seidauk iha, ita-nia Estadu seidauk iha prosesu hela, iha prosesu negosiasaun, no mós prosesu sira kona-ba konsórsiu, no mós kompañia, no mós entre governu Estadu rai rua. Agora ba dala uluk ha'u uluk ho parte akadémiku, Señór Natalino. Ami atu hatene ita-boot sira-nia perspetiva kona-ba fonte alternativa saida mak nu'udar akadémiku bele kontribui atu troka ita-nia fundu mina-rai ka fundu petrolíferu. Di'ak, obrigadu. Dala ida tan bondia. Ha'u sente antes ba ita haree uluk lai tanbasá mak ita tenke hanoin ona be alternativa ba ita-nia fundu mina-rai ne'e. Tanba ita haree katak ita desde 2002 ita restaura ita-nia independénsia, to'o ohin loron dezafiu barak mak ita sei hasoru. Sei hasoru. Taxa pobreza sei aas, taxa dezempregu sei nafatin aas. Depois ita haree oras ne'e daudaun komesa ona polítika urbanizasaun, maibé urbanizasaun ida ke ita haree hanesan abstratu liu, ita haree hanesan ninia rezultadu ne'e ita haree hanesan ki'ik tebetebes, depois em termos de ita-nia PIB per capita mós ki'ik. Se karik ita haree husi perspetiva ekonomista sira haree ba hanesan nasaun ho riku rekursu minerais Timor ne'e loloos tenke iha ona PIB per capita ida ne'ebé aas liu duké ida agora ne'e. Agora ita kala por volta 1300 resin PIB per capita ita-nian. Entaun, ita fila fali ba konseitu diversifikasaun ekonómika ne'e hanesan la'ós konseitu ida foun. País barbarak halo ona konseitu ne'e, polítika ida-ne'e, liuliu país sira ne'ebé iha dependénsia ba setór ida de'it. Setór ida de'it hanesan sira-nia fonte reseita. Hanesan ita-nia kazu, ita dependente de'it ba ita-nia setór petrolíferu ne'e. Ita hatene katak ita-nia orsamentu Estadu kuaze 75 to'o 80% ne'e kada tinan depende hela ba saida, levantamentu husi fundu mina-rai. Pois, ita haree setór saida ne'e ita tenke hanesan estuda didi'ak tanba bazikamente diversifikasaun ekonómika ne'e ita atu hakat husi ita-nia fonte reseita úniku ba fali fonte reseita hanesan multisetorál. Entaun ita hanoin ona, em vez de ita depende ba setór ida de'it, ita mós tenke hanoin para sai reziliente liu. Ita labele hanesan be depende de'it ba setór ida. Entaun setór ne'e mak sira tenke não petrolífera ne'e. Setór produtivu sira, indústria, ne'e ita tenke hanoin ona. Tanba sá ne'e importante, tanba ita haree katak durante ne'e orsamentu, fundu mina-rai ne'ebé uza ba orsamentu Estadu ne'e kria empregu ne'e ki'ikoan tebes. Ki'ikoan tebes. Ki'ikoan tebes. Hanesan diretamente ne'e ki'ikoan tebes. Loloos setór sira ne'ebé bele kria empregu boot mak setór produtivu sira, indústria sira ne'e mak loloos hanesan bele kria empregu. Tanba kuandu kria empregu ne'e, ema barak iha empregu, klaru ke pobreza ne'e sei bele tun. Depois, segundu, tanba saida, ita hatene presu minerais iha mundu ne'e tun sa'e, flutuativu tebes. Ne'ebé ita depende, kuandu presu iha globál sa'e, entaun ita-nia reseita petrolífera mós aumenta, mas kuandu tun, ita mós hetan impaktu husi ne'e. Depois, terseiru mak saida, importante liu, kuandu halo diversifikasaun ekonómika ba setór não petrolífera, ita hamenus ona ita-nia vulnerabilidade ba xoke esternu sira. Xoke esternu. Liuliu tanba saida, por ezemplu, foin daudaun ita haree krize globál, ema barak komesa, país barak hamenus sira-nia kuantidade merkadorias atu esporta mai liur, ita ne'ebé la iha autosufisiénsia em termos de hanesan ita-nia setór sira agríkola, buat sira, ita hetan saida, surpreza boot ida. Foos, por ezemplu, tama mai, mas talvez folin tenke sa'e maka'as, depois merkadoria sira seluk tenke mai, maibé ho presu ne'ebé hanesan boot, boot tebes. Ou talvez bele la mai tan. Ne'ebé ida-ne'e hotu, depois, se karik ita halo diversifikasaun, ita bele promove mós ida be ohin ne'e, kriasaun servisu, depois ita bele hatún pobreza, depois ita dezenvolve ita-nia ekonomia. Depois, importante liu mak ekonomia ida ne'ebé reziliente no mós sustentável. Tanba ita la depende ba setór ida de'it. Oke. Ha'u bá fali husi parte Fórum ONG Timor-Leste, FONTIL, diretór ezekutivu. Durante ne'e, kada tinan, FONTIL sempre hato'o submisaun ba kualkér proposta, ou seja, kada tinan fiskál. Agora, perspetiva husi FONTIL nian ba atu nu'udar fonte ida alternativa atu substitui ita-nia fundu petrolíferu ka ita moris sein petróleu, sein fundu minerais ne'e, hanesan ne'ebé? Loos duni. Obrigadu barak, ne'e, perguntas di'ak loos. Perspetiva ONG, Fórum ONG Timor-Leste nian, ho ninia membru sira ne'ebé ke ami kontinua na ko'alia iha tinan barak ba kotuk. Razaun prinsipál tanba sá mak ita tenke halo jestaun mai husi ita-nia reseita sira mai husi fundu ida be husi mina no gás ninian, ke ita tempu ona ita tenke hanoin buat ruma para bele ita iha opsaun seluk iha futuru ne'ebé ke bele kompleta ka ou se ita jere ho di'ak ne'e bele substitui ita-nia reseita sira mai husi mina ninian ne'e. Tanba hahú tinan hira ba kotuk ita-nia posu Bayu-Undan ne'ebé ke fó hela reseitas mai ita kuaze ke para tiha ona. I katak se ita la halo jestaun, maka ita, se la halo jestaun ba ita-nia fundu sira mai husi mina no gás ninian, iha loron ruma ita sei hasoru kona-ba buat ida bolu dehan fiscal cliff ka, ou ita sei iha rai naruk ba ita-nia estadu, ne'ebé ke ita sei labele garante kona-ba ita-nia ekonomia, ka ou em geral ba funsionamentu ita-nia estadu. Entaun, kona-ba diversifikasaun ekonomia, ha'u hanoin ne'e, Timor ita diversifika saida. I ita-nia intensaun ita hakarak halo jestaun osan uitoan ne'ebé ke mai husi mina nian ne'e. Katak ita tenke hahú ona atu investe ba setór sira ne'ebé ke ita presiza. Liuliu ba setór produtivu sira ne'ebé ke ami tinan-tinan ko'alia, i ami FONTIL hahú kedas iha tinan hira ba kotuk, ami halo hela buat bolu dehan auditoria sosiál, ne'ebé ke foku ba setór haat importante, infraestrutura bázika, setór agrikultura, edukasaun no saúde. I setór sira ne'ebé ke sai hanesan baze importante, se ita hanoin atu investe ida-ne'e ho di'ak liu, maka ita sei iha oportunidade bele kore an didi'ak ba ita-nia dependénsia mai husi fundus petrolíferu ne'e. Situasaun seluk. Ita refere ba ita-nia investimentu tinan-tinan, se ita-nia parlamentu aprova osan 1.5 ka 1.9 ka, liu metade ida-ne'e osan ne'e semo hotu ba rai-liur. Katak nia sirkulasaun la'ós iha rai-laran ne'ebé ke bele iha oportunidade ajuda ita-nia ekonomia rai-laran ne'e tenke sa'e. Katak despeza hotu-hotu sai ba liur. Agora, relasaun ho ita-nia konsumu nasionál. Ke ita maioria ke ita depende ba ita-nia importasaun, liuliu ba foos. Katak ita-nia alvu ida ita atu kompleta, por ezemplu, 130.000 tonelada ne'ebé ke ita presiza tinan-tinan. Ita-nia produsaun rai-laran kuaze ke la to'o ida-ne'e. Katak por volta 70.000 hanesan ne'e. Ne'e ke la to'o, entaun restu ita tenke presiza. Katak ita presiza osan jutas 77 hanesan ne'e, tinan-tinan ita tenke halo despeza. ke ita presiza tenke hola foos para ita bele kompleta ka substitui ita-nia konsumu nasionál sira. Ita iha problema hanesan ohin maun Natalino hatete, ita iha númeru dezempregu ne'ebé ke kontinua sa'e, ne'ebé ke presiza tenke hetan atensaun sériu, ho tan ita-nia, por ezemplu, problema boot ida ne'ebé ke ita halo, mak ita-nia númeru stunting ka raes badak ne'ebé ke halo, besik 47,1%, ke atu hanesan ona ita-nia metade husi ita-nia labarik sira iha Timor, ke sofre kona-ba malnutrisaun. Ke ida-ne'e hanesan buat ida urjentemente ita presiza tenke halo buat ruma. Entaun, ita-nia laran dúvidas uitoan kona-ba ita-nia ekonomia loloos ba futuru ne'ebé ke sai hanesan sentru ba ita-nia funsionamentu Estadu, maka ita tenke investe ona osan uitoan ne'ebé ke sei iha, ke la to'o ona iha biliaun 20, ne'ebé ke tinan-tinan ita foti 2 ou biliaun 2 kada tinan-tinan, ita por volta de 10 anos mai oin, ita-nia osan ne'e tun ona. Em termos, iha fatin, iha tempu hanesan, ita-nia rendimentu doméstika, reseita doméstika, seidauk bele kobre kona-ba ita-nia nesesidade sira. I prátika investimentu ne'ebé ke ita halo, kuaze ke ami observa, ita-nia despeza públika ne'e boot liu. Ke kompara ita halo alokasaun ba ita-nia setór produtivu sira ne'ebé ke ita halo. Entaun, ita lakon oportunidade barak ne'ebé ke ita tenke investe ona, ke ba futuru ita sei bele gaña buat ruma. Seluk tan ne'ebé ke ami haree, i governu halo duni esforsu, por ezemplu, oferese kréditu ba ita-nia setór privadu ka ba, mas kréditu nia karakter kréditu individuál. Ke ita la'ós kréditu ba setór produtivu sira ne'ebé ke bele halo investimentu ka bele halo kria sentru produsaun ruma iha baze, ne'ebé ke neineik, neineik se ita kapasita halo di'ak liután, ne'e bele sai ita-nia sentru produsaun ne'ebé ke ita sai hanesan orgullu ba Timor iha futuru. Entaun, ita lakon oportunidade barak, loos duni ita presiza tenke estabelese ita-nia sistema administrasaun públiku, buat ne'e tenke forte la'o, mas ita tenke iha duni alokasaun ida ne'ebé ke natoon, tanba ita hatene katak ita-nia posu mina sira-ne'e, ne'e la'ós rekursu ne'ebé ita bele renova tuir tempu ne'ebé presiza. Ke maran ona, ne'e maran ona, se maran ona, ke hanesan mak ita presiza tenke garantia katak ita iha rekursu natoon para bele asegura ita-nia dezenvolvimentu, no ita-nia Estadu ninia funsionamentu. Ke ita sosiedade sivíl ninia perspetiva, ita lakohi moris iha situasaun difisil, ou ka bele afeta ba ita-nia funsionamentu instituisaun públiku sira, ke ita tenke halo. Entaun, ha'u aseita tebes katak saida mak ami ko'alia iha pasadu, tinan-tinan sempre ko'alia katak tempu ona, katak ita tenke halo jestaun ba osan fundu petrolíferu ne'e ba investe ona setór produtivu sira. Setór agríkola. Ita iha natar sira iha Timor, ita por volta iha hektares rihun 80 resin. Mas ita iha tempu atuál ita foin kala jere ita 37 e tal hektares ne'ebé ke ita jere. Ne'e hatudu katak se ita tenke hetan porsaun osan ne'ebé di'ak, ke ita halo jestaun ba ita-nia rai abandonadu sira ne'ebé ke ita jere di'ak, maka ita sei bele asegura ita-nia konsumu nasionál sei bele to'o. Ho tan despeza balu ne'ebé ke ita halo, tratores barak ne'ebé ke ita iha governasaun ba kotuk ita halo, ita tau hela de'it iha fatin, ita la. No tempu ona, ita tenke halo manutensaun para bele utiliza di'ak. Sistema irrigasaun sira ne'ebé ke ita halo, ke tenke funsiona para bele fasilita ita-nia kanalizasaun ba natar sira. Ita-nia setór turizmu, setór ne'ebé ke produtivu loos, ke Timor ita rai beleza barak loos ne'ebé ke presiza dezenvolve di'ak. Maibé ita-nia intervensaun sira-ne'e hakodo ke ita halo, mas ita la iha la serteza ninia kontinuasaun. Saida mak ita haree, ita wainhira ita investe osan lubuk ida ba ita-nia bee manas Marobo. Ke ita hanoin katak nia bele sai sentru turizmu ida ne'ebé ke bele gaña turista sira bele mai ita-nia rai para vizita. Tanba sira-nia vizita ida-ne'e uitoan barak, mas ita bele kontribui ba ita-nia ekonomia. Mas ita abandonadu. One Dollar Beach ita-nia ne'ebá, kuaze ke ita la bá liu mai, mas buat ida la iha. Iha ita-nia matan loos, ne'ebé ke ita bele minutu 5 de'it bele, ita Cristo Rei. Kuaze ke ita, buat ruma ne'ebé ita konsidera sai ita-nia baze ba ita-nia dezenvolvimentu ba setór turizmu. Kuaze ke ita book uitoan, ita husik, book uitoan husik, ita la iha konsisténsia atu kontinua dezenvolve, sai ita-nia fontes ba rendimentu doméstiku sira. Entaun, ita lakon oportunidade, despeza sira kuaze ke ita halo ne'e la útil. Entaun, se ita situasaun ne'e kontinua hanesan ne'e, maka ita ko'alia kona-ba diversifikasaun ekonomia, Ita Timor atu diversifika ita. Ita seidauk bá to'o iha kona-ba diversifikasaun ekonomia, tanba ita indústria la iha. Ita-nia sentru ka baze ba produsaun la iha. Ita iha duni kafé. Mas kafé iha Timor, ita Timor, ita seidauk bele sai na'in ba ita-nia kafé, tanba ema seluk mak maneja hela. Emprega ne'e la'ós ita mak kaer, entaun ita diversifika nusá? Ita atu bele jere hanesan ita forma indústria produsaun kafé iha Timor, ne'ebé ke sai timoroan nian. Lae, seidauk. Ema japonés sira mak mai halo, ita-nia kompañia CCTV, ne'e kan jestór ne'e mai husi Amérika. Ke sira mak mobiliza ita-nia rekursu ne'e, mas brand, kafé ita-nian, mas brand la'ós ita-nian. Ne'e entaun, ne'e buat ruma ne'ebé ke ita tenke hanoin. Ami aseita tebes katak tenke halo duni, ba halo jestaun ida ne'ebé ke di'ak. Osan ida mai husi be fundu de mina no gás ne'e, tenke tempu ona, rekursu natoon ona, agora tenke dezenvolve estratéjia investimentu ida ne'ebé di'ak, para ita bele prevene despeza sira ne'ebé ke mai halo ne'e tenke tun ona para ita foku ba be investimentu ba setór produtivu sira-ne'e tenke hetan porsaun natoon. Por ezemplu, se ha'u haree ba ita-nia alokasaun orsamentu ba setór agrikultura. Tinan hira? Tinan ida-ne'e iha 2,2% de'it. Mas nia setór ida ne'ebé ke sai baze ba ita-nia polítika de diversifikasaun ekonomia. Ne'e agora ita atu diversifika saida, nia hetan osan uitoan. Ita-nia setór edukasaun, iha duni mudansa uitoan ke tinan ida-ne'e iha 10,1%. Ne'e mós ita problema ne'ebé ita hasoru ho investimentu hasoru ne'e kuaze ke la iha balansu. Entaun ita labele halo intervensaun ida ne'ebé ke di'ak. Entaun, hanesan ami hatete katak ita lakon oportunidade barak ba ita-nia osan sira ne'ebé ke tinan-tinan liu metade ne'e, ita absorve mai husi fundus petrolíferu. Ke la'o beibeik hanesan ne'e maka ita sei lakon, ou sei bele hasoru situasaun de fiskál, ita sei hasoru iha futuru. Ha'u bá fali parte akadémika ohin, dehan katak husi FONGTIL fó sai katak, hatete katak, nia perspetiva katak ita Timor seidauk iha diversifikasaun ekonómika. Maske ita haree iha proposta OJE ne'e, ba setór agrikultura, turizmu, maske ninia persentajen ki'ik liu kompara ho saláriu vensimentu boot liu agora. Husi parte akadémiku nia haree ba ida-ne'e hanesan ne'ebé? Loos, ha'u sente maun Valentim ko'alia loos. Ami haree perspetiva husi akadémiku ne'e haree liu ba hanesan bazeia ba kazu estudu sira ne'ebé hanesan país sira seluk halo ona para ita bele uza estudu kazu sira-ne'e hanesan sai referénsia para ita bele aplika ba mós ba ita-nia rai. Ne'e hanesan fila uitoan ba diversifikasaun ekonómika ne'e na prátika ne'e iha dimensaun tolu mak loloos bele halo. Ida mak halo diversifikasaun ba ita-nia PIB, hasa'e produsaun, depois kria empregu para nune'e ita-nia PIB bele sa'e, tanba kuandu PIB sa'e, entaun PIB per capita mós bele sa'e. Segundu, ita bele halo diversifikasaun ba ita-nia esportasaun. Kuandu ita halo diversifikasaun esportasaun, quer dizer katak ita promove tan produtu sira seluk para ita bele esporta ba liur. Maibé kuandu ita ko'alia esportasaun, ita ko'alia komérsiu, no mós ita ko'alia kompetitividade. Ne'e buat rua ne'ebé importante. Ba esportasaun, ha'u sente ba Timor, em termos geográficos, ne'e vantajozu tebetebes. Tanba primeiru, jeografikamente ita ne'e hale'u ho tasi. Tasi. Entaun, fasil tebetebes ba fluksu be saida sasán, merkadorias tama sai. Ita atu adere ba be komérsiu ne'e fasil tebetebes. Depois segundu, ita hanesan em termos de rejionál ne'e ita membru husi CPLP, depois agora ita daudaun iha ASEAN, depois ita haree de'it CPLP, país sia ne'e ninia totál ekonomia ne'e por volta de 3 trilhão de dólar. Ne'e merkadu ida ke boot tebes. Maibé durante ne'e ita la aproveita. Em termos de Sudeste Asiático, 3,6 trilhão de dólar. Ne'e merkadu ida ke boot tebes. Karik ita soma be ita-nia be, saida, hanesan pozisaun rejionál ne'e ita merkadu ne'e 6,3 trilhão de dólar. Ne'ebé ita loos bele aproveita. Diversifikasaun ekonómika seluk mak ida fiskais ne'e. Governu bele buka maneira oinsá para bele talvez rekolla tan impostu, taxa para bele aumenta ninia reseita. Atu nune'e bele hanesan neineik-neineik hanesan ohin maun dehan kore dependénsia ba be ita-nia be setór petrolíferu. Tanba ita hatene durante ne'e 75 to'o 80% ne'e mai husi levantamentu be fundu be mina-rai. Nah, agora ita haree katak Ohin ha'u temi ona papél governu importante tebes. Tanba saida, governu mak bele fornese be kualidade de hanesan infraestrutura estrada, enerjia, eletrisidade, telekomunikasaun, tanba sé mak mai investe iha ita-nia rai se karik la iha infraestrutura ne'ebé adekuadu. Além ne'e, governu bele fornese hanesan polítika, saida, setór produtivu ne'ebé di'ak, depois indústria ne'ebé di'ak, ha'u sente ne'e bele hela. Depois, além de ne'e, determinante seluk ba diversifikasaun ekonómika mós mak setór privadu. Hanesan maun ko'alia, ha'u konkorda. Tenke iha fasilidade asesu ba kréditu. Tanba saida, setór privadu ida atu akumula ninia kapitál sein hanesan iha fasilidade ba kréditu ne'e susar tebes. Nia atu investe hanusá, se karik la iha fasilidade ba kréditu. Estudu kazu husi país sira seluk, país arábiku, país ita-nia viziñu rasik Indonézia. Aspetu importante ida governu tenke halo mak fasilita kréditu ba setór privadu. Tanba saida, nia mak ajente ekonómiku prinsipál iha diversifikasaun ekonómika. Labele hanoin ne'e governu mak sai ajente prinsipál, ne'e hanoin ida ke sala. Hanoin ida ke sala. Depois terseiru mak saida, ita-nia setór privadu sira tenke hanesan hanoin atu loke an. Loke an. Hanoin loke an, quer dizer katak saida, se karik ita sente ita seidauk iha koñesimentu natoon, ladún iha esperiénsia, ita tenke halo parseria ho setór privadu husi país sira seluk. Tanba saida, liuhusi parseria ita bele hetan transferénsia koñesimentu, depois teknolojia ne'ebé sira uza. Hanesan ha'u fó ezemplu, ami iha, saida, edukasaun iha universidade, ami IOB, ami atu loke kursu ida, kuandu ami seidauk iha hanesan koñesimentu, seidauk hatene atu loke buat ne'e, ami halo parseria ho universidade sira seluk. Tanba saida, ita tenke admite katak ita seidauk hatene. Entaun ita halo parseria para ita bele hetan koñesimentu, depois teknolojia saida mak sira uza ne'ebá. Hanesan ohin maun dehan loos, iha agrikultura, dadus foin daudaun husi sensus agrikultura ne'ebé publika husi governu hatudu katak saida, modernizasaun, utilizasaun teknolojia iha be saida, setór agríkola ne'e menus tebetebes. Ita-nia agrikultór sira barak ne'e sei uza enxada, sei uza ai-suak, uza tratór, no mós be mákina ba atu kuda, buat sira-ne'e hanesan mínimu tebes. Tanba ita hatene katak kuandu modernizasaun ne'e ita aplika ona iha ita-nia setór, por ezemplu, agríkola, produtividade ne'e sei aumenta. Ne'e hanesan ita foti analojia ida de'it. Uluk, kuandu uluk ita fui aspal, por ezemplu, ho liman ne'e talvés loron ida, kilómetru ida. Kuandu uza mákina, talvés kilómetru 10, 20, 30. Ne'e hanesan ezemplu ida husi modernizasaun. Modernizasaun. Pois, ikusliu, ha'u sente ita-nia rekursus naturais determinante tebetebes. Ha'u sente ita iha mina ho gás, ita iha rai, ita produtus agríkolas barak, ita iha tasi. Ne'ebé ita bele halo, uza para halo diversifikasaun ekonómiku. Ne'ebé ha'u sente, ha'u konkorda hanesan ohin maun Valentim dehan, mas ha'u sente la'ós be imposivel. La'ós imposivel. Ya. Agora hela, governu tenke iha planu estratéjiku ida, talvés foku ba halo diversifikasaun ekonómiku. Agora, importante liu mak espesializasaun ne'e. Setór saida mak atu halo be diversifikasaun uluk. Tanba ne'e importante tebes. Tanba ita labele hanoin dehan atu halo dala ida hotu kedan setór sira-ne'e, ne'e imposivel. Maibé halo estudu didi'ak, eskolla setór ida, rua para halo diversifikasaun uluk, halo projetu pilotu ruma, iha fatin ruma, haree karik susesu, multiplika ba fatin sira seluk, ha'u sente ne'e buat ida ke viavel tebes. Pois, ha'u sente oportunidade hanesan ohin ha'u dehan ona, ita iha oportunidade ida ke ha'u sente boot tebes, hanesan ohin ha'u dehan, foin daudaun ita adere tan ba WTO, OMK, ne'e ha'u sente oportunidade di'ak tanba saida, kuaze 90 e tal por cento be saida, komérsiu internasionál ne'e faz parte husi WTO. Ne'ebé ha'u sente ho adezaun ida-ne'e, ha'u sente governu hanoin ona ba diversifikasaun em termos de esportasaun ne'e. Agora hela põe na prática ne'e, mak ita hein took. Maun Valentim, ha'u sente. Ba fali, Fantini, ohin husi parte akadémika katak ita-nia produtu internu brutu ka, PIB ne'e, segundu esportasaun, terseiru sustentabilidade fiskál, inklui mós setór privadu. Agora, Fantini haree ne'e ita-nia problema saida? Ita-nia problema iha ema ka rekursu ka ou problema polítika? Tanba buat sira-ne'e ita seidauk, to'o agora seidauk, ita seidauk bele atinje. I tenke rekoñese katak prátika despeza sira ne'ebé ita halo iha Timor, ne'e tendénsia polítika boot liu. Iha ne'ebé ke ami observa ita-nia Orsamentu Jerál Estadu, kuaze be despeza públika ne'e boot liu ba setór sira ne'ebé ke investe tau osan para bele asegura ita-nia situasaun ida bele halo ita eskapa iha futuru ne'e kuaze ki'ik liu. Segundu, buat ida ne'ebé ke ami kontinua haree, liuliu jestaun ba konsisténsia ka prátika ukun ne'ebé ke halo. Se ita tenke rekoñese katak se governasaun bainhira troka, ke iha lisaun barak ne'ebé ke em vez de ita kontinua, para ita labele ba oin lai, ita dada malu ba kotuk. Katak ne'e ita lakon oportunidade barak ida, utilizasaun osan ne'ebé iha, ke halo ita la'o iha fatin de'it. Entaun, hanesan ohin ha'u hatete katak ita presiza ona tempu atu halo jestaun didi'ak ba ita-nia fundu ida mai husi be mina no gás nian ne'e. Katak hanusá mak ita bele jere ida-ne'e para ita iha futuru labele iha problema kona-ba défisit ka ou ita iha, hanesan, tau ita-nia rai iha situasaun ne'ebé ke ita la garante kona-ba ita-nia funsionamentu Estadu. Entaun, ami hanoin katak relasaun ho inisiativa ka polítika kona-ba diversifikasaun ekonomia, ita presiza ona tenke governu ne'ebé ke nafatin asegura ne'e importante loos, entaun sira presiza tenke halo ona bele estabelese Konsellu Supremu ida, Konsellu Altu ida ne'ebé ke bele iha mai husi ema matenek na'in sira, ekonomista, ou mai husi ema profisionál sira ne'ebé ke iha matenek, ne'ebé ke bele tuur hamutuk hodi dezeña kona-ba sá investimentu estratéjiku ne'ebé ke ita promove, mai husi ne'ebé ke ita utiliza ita-nia osan mai husi fundus mina ninian ne'e. Katak atu define, Timor agora daudaun ita presiza saida atu halo uluk. Ke ita, atu hahú, ita sei la haree tau osan ba área hotu-hotu, ne'ebé ke ita dala ruma bele, ita la evita atu kontrola ou atu halo. Entaun, presiza define saida mak ita atu halo uluk iha tempu. Entaun, hanesan ohin ha'u hatete, ita iha setór hira ne'ebé ke ami konsidera hanesan setór produtivu, ne'e tenke hetan ona porsaun osan ne'ebé ke natoon, ho polítika ne'ebé ke di'ak, ho planu investimentu ida ne'ebé ke tenke di'ak, para ita bele sukat depois de 5 anos ke iha mudansa ruma ka lae. Ita loos duni katak se ita hahú investe iha diversifikasaun ekonomia, ita presiza investimentu boot. Ke ita tau osan hanesan ne'e duni, para ita bele afeta ba ita-nia ministériu seluk ka ita-nia servisu seluk bele hetan osan ne'ebé ke ladún natoon. Entaun, ne'e loos duni katak ita presiza duni. Maibé tempu natoon ne'e tenke hahú ona. Tanba ita-nia kanál ida reseita sira mai husi mina no gás ne'e para tiha ona. Katak estimasaun ne'e, se to'o 2035 ka ou 5 ou 6, katak ita-nia be gráfiku ne'e stuck tiha ona. Katak ne'e mate ona. Ne'e. Entaun, se iha tempu natoon, ita tenke hahú ona saida maka ita presiza halo daudaun urjente, para bele hetan kontinuasaun di'ak liu ho alokasaun osan ne'ebé ke di'ak, para ita bele garante kona-ba ita-nia futuru, liuliu atu leva ita-nia kresimentu ekonomia ne'e bele sa'e. Ita iha situasaun lubuk ida. Se saida maka ita halo, por ezemplu, fontes ida dehan ita-nia maluk sira ne'ebé ke bá servisu iha rai-liur, iha Koreia, iha Austrália. Osan ne'ebé ke sira haruka mai, por volta iha 300 jutas ida, ou milhões de dólares ida ne'ebé ke sira, milhões de dólares ne'ebé ke mai. Mas iha tempu hanesan, osan ne'ebé sai boot liu fali osan ne'ebé tama. Nossa. Entaun, ita nafatin iha situasaun difisil, ita situasaun risku. Ho tan, ho sasán balu tan ne'ebé ke ita hanoin katak, por ezemplu, iha pasadu ou ka atuál ita nafatin promove polítika sira ne'ebé ke subsidiáriu. Promove polítika de subsídiu ne'e. Katak ne'e polítika sira ne'ebé ke hanesan ladún produtivu tanba osan sai, mas o la imajina bainhira nia bele fó retornu ruma iha futuru ka lae. Katak despeza puru ba ona. Ne'e ba ona, ne'e tanba ne'e o la kontrola nia, mas ne'e la iha obrigasaun ne'e atu fó atu investe ba atu. Entaun, ita presiza tenke haree polítika sira hanesan ne'e ne'ebé ke ita hakarak setór sira ne'ebé ke ami konsidera setór produtivu ne'e, ne'e tenke hetan alokasaun osan ne'ebé ke natoon, para ita bele asegura. I governu tenke halo ida-ne'e. Mas, Fontil, agora ne'e, nonu governu konstitusionál, primeiru ke sira simu pose, sira mai ho lema boot ida katak atu halo marka mudansa. Agora, perspetiva ka esperansa husi Fontil ba ida-ne'e? Ne'e maka ami fó esperansa maka'as loos, katak sira mai ho espíritu hakarak reforma, hakarak halo buat ruma ne'ebé ke diferente ho governasaun sesante. Katak ami-nia esperansa ne'e sira bele mai tenke fó kona ba be, haree katak iha sira-nia sensibilidade, katak ita-nia osan ne'ebé ke mai husi mina no gás ne'e komesa tun ne'e, ita buka tenke dalan seluk para bele substitui ida-ne'e ka ou ita labele dependénsia maka'as iha ne'ebá. Se loron ruma ida-ne'e hotu ita bá lamas tan iha ne'ebé ita-nia osan. Oke. Entaun, ida-ne'e mak ami kontinua, ami-nia auditoria sosiál tinan-tinan ami sempre fó atensaun kona-ba setór sira ne'ebé ke sira tenke hetan osan uitoan para bele halo, ou kompleta ho ninia polítika sira, ho ninia estratéjia investimentu sira ne'ebé ke di'ak, sistema kontrolu ne'ebé ke di'ak, ita prátika sira ne'ebé tenke di'ak para ita bele asegura investimentu ne'ebé ita tau ne'e, ne'e tenke fó duni rezultadu ka fó duni mudansa ruma ne'ebé ke bele sai ita-nia orgullu iha futuru. Loos duni katak ita iha sasán barak ne'ebé ke ita halo. Por ezemplu, rekomendasaun ne'ebé ke ami fó. Primeiru, ami permite tebes ita-nia universidade sira ne'ebé ke sai hanesan fontes importante ne'ebé ke bele ajuda ita-nia polítika públika sira, ou polítika investimentu sira ne'ebé ke iha. Ne'e hatudu katak ita presiza investe iha área peskiza ne'e tenke barak. Para ita bele haree oportunidade sira ne'ebé ke ita presiza enkoraja governu atu investe ne'e, ne'e saida. Ne'e mai husi ita-nia universidade sira ne'ebé ke iha oportunidade bele halo ida-ne'e. Oke. Tanba sira mós kontribui ona kona-ba prodús rekursus umanus ne'ebé kualifikadu. I seluk maka ohin ha'u aseita maun Natanil ninia, ita presiza ona tenke kapitaliza ita-nia banku sentrál sira, ne'ebé ke bele hetan osan uitoan para bele oferese kréditu ba ita-nia setór privadu sira. Para bele halo produsaun iha saida, iha área sira ne'ebé ke ita halo. Se ha'u refere ba polítika governu ba kotuk, dehan iha suku ida, produtu ida, ne'e loloos ne'e polítika konseitu ke di'ak. Ke ita iha oportunidade bele promove ita-nia produtu sira. Ne'ebé ke bele iha oportunidade bele substitui ba malu, ke ita mantein ita-nia ekonomia ne'e bele di'ak. Mas infelizmente ida-ne'e hela polítika. Hela polítika. Povu kuda, governu sosa, kuaze ke ita tanba ita jere ho prátika projetu. Entaun ne'e tinan 5 mai ne'e hotu ona, ita labele kontinua. Sekalipun ninia, maski ninia hatudu lisaun ruma di'ak ita bele halo. Sesta bázika, ke ita atu insentiva ita-nia agrikultór sira, ita-nia setór privadu sira bele investe iha rai-laran para bele eleva ita-nia produsaun sira. Entaun, diretór, ne'e mós ita hela ho konseitu de prátika ne'e la kontinua. Entaun, inisiativa de atu halo diversifikasaun, ne'e ita sei todan liután, tanba ita la haree ita atu investe loos iha ne'ebé. Entaun, signifika setór privadu liuliu ohin ko'alia kona-ba ita atu fó kréditu ba setór privadu sira katak banku tenke haree uluk empreza ida ninia produtu ne'e halai liu ba saida katak molok fó kréditu katak ninia tenke iha setór produtivu, labele hanesan be iha Timor maioria ita hatene katak só iha projetu governu, kompañia sira mosu. Entaun ida-ne'e tenke halo mudansa ka hanesan ne'ebé para hodi ita bele diversifika ekonomia rai-laran? Loos duni tanba situasaun atuál ne'e hatudu katak kréditu fó duni, mas kréditu individuál. Individuál. La'ós kréditu ida ba be setór produtivu sira ka ema ne'ebé ke bele empresta osan, ke hetan kréditu, mas atu halo investe ba setór ruma ne'ebé ke bele iha kontribui ba produsaun ka ou tanba kuandu nia dezenvolve ho di'ak ba halo setór produsaun ruma, mak nia sei absorve ita-nia matenek-na'in sira ne'ebé ke mai husi sentru treinamentu sira, mai husi universidade, sei bele absorve. No ita neineik-neineik bele evita ita-nia joven sira hotu-hotu buka dalan, buka sorte iha rai-li'ur. Tanba ita tenke rekoñese ita-nia joven produtivu sira ne'ebé ke iha, agora ne'e hotu-hotu sai ba li'ur ba buka sorte iha Inglaterra, iha Portugal, iha númeru sira ne'ebé presiza ba liu SEFOPE, ne'e númeru sira ne'e limitadu, ne'e la'ós hotu-hotu. Entaun, iha barak ke la hetan oportunidade ne'e. Sa agora, ita tenke hanoin saida, tenke investe ona iha ita rai-laran, ba setór sira ne'ebé presiza, para ita absorve. Ita-nia matenek-na'in sira ne'e tenke halo servisu iha ninia rai. Kuandu ita sai ba li'ur, ne'e quer dizer ita oportunidade sai, ita oportunidade kontribui ba ema nia ekonomia sai di'ak. Oke. Ema nia produsaun mak la'o di'ak, la'ós ita. Oke, ha'u. Nah, ya. Oke, ha'u bá fali akadémiku, ohin katak ita Timor, ita-nia jeografikamente ne'e, ita iha hetan oportunidade barak katak ita bá ASEAN, bá CPLP, no mós ita bá organizasaun mundiál sira seluk ne'ebé maka oras ne'e ita-nia estadu adere ba. Agora, saida mak governu presiza konsidera hodi aproveita oportunidade hirak ne'e? Ita presiza, por ezemplu, saida mak ita-nia estadu presiza kria polítika hodi aproveita oportunidade sira-ne'e para bele ba futuru bele diversifika ita-nia ekonomia ne'e? Polítika hanesan ne'ebé? Ha'u sente, estudu kazu husi país be aziátiku balun hatudu katak inísiu sira-nia be aplikasaun ka polítika diversifikasaun ne'e, sira hahú uluk ho abordajen ka polítika ita bolu dehan atu, hanesan substitui importasaun. Importasaun. Ne'ebé sira halo uluk diversifikasaun atu bele hamenus lai dependénsia ba produtu sira ne'ebé sira durante ne'e importa husi liur. Por ezemplu, se karik ita, saida, investe, halo diversifikasaun agrikultura, ita bele kria ona autosufisiénsia ba ita-nia be, saida, konsumu be nasionál. Konsumu. Tanba ita hatene hanesan maun Valentim hatete, foos, ita importa lubuk ida husi rai-liur. Produtu sira seluk tan ita importa husi rai-liur. Se karik ita bele kria polítika kurtu prazu ne'ebé ho abordajen ida katak ita bele substitui merkadoria sira ne'ebé durante ne'e ita importa, ha'u sente ne'e hanesan polítika ida ke di'ak, talvés governu bele uza. Segundu, ita haree fila fali, atu bele buat ne'e akontese, entaun tenke iha infraestrutura bázika ne'ebé adekuadu. Absolutamente. Estradas de'it ita haree katak seidauk di'ak. Di'ak, di'ak. Oinsá mak ema atu mobiliza merkadorias bá mai se karik estrada la iha. Tuir fali mai infraestrutura seluk mak eletrisidade. Oinsá mak ema atu, por ezemplu, ha'u rasik se karik, por ezemplu, ha'u mak setór privadu, ha'u osan barak, ha'u atu investe mós, ha'u sosa be mákina didi'ak, ha'u ta'uk se karik eletrisidade hanesan mate derrepente, mate derrepente, ha'u sosa tiha mákina ida millaun ida mai mak ai mate mákina ne'e aat, ne'e mós hanesan sai ta'uk ida ba be. Hanesan inseguransa ba be. Inseguransa ba. Ba setór privadu sira, ou investór sira atu mai investe. Entaun, enerjia ne'e mós importante. Depois, telekomunikasaun. Ha'u louva ita-nia governu tanba fibra óptika tama ona iha ita-nia rai, ne'e ha'u kongratula tebetebes, hein katak ho ida-ne'e presu bele tun, nia velosidade bele aumenta, ne'e bele fasilita la'ós de'it hanesan ita-nia sosiedade em geral, maibé fasilita mós ida be ita-nia setór be ekonómiku ne'e. Pois, além de ida-ne'e, saida mak governu bele halo mak hanesan ohin ne'e, edukasaun. Edukasaun. Iha estudu husi país barak katak saida, iha inísiu, faze inisiál husi diversifikasaun ne'e, kuandu ita ladún iha be, saida, rekursus umanus ne'ebé kualifikadu, forte, klaru ke ita sei uza ita-nia ekspatriota sira. Ne'e klaru. Ita sei uza ema mai husi liur, tanba saida, ita la iha ema ne'ebé ho matenek natoon, maibé, hanesan ohin maun Valentim dehan, ita-nia governu foin daudaun aprova orsamentu sa'e ba 10% liu, ha'u sente ne'e hanesan pasu di'ak ida, mas loloos tenke liu tan. Ita haree ita-nia viziñu sira-ne'e, mais que 15% ba edukasaun. Tanba saida, sira hatene katak saida, nasaun ne'e sé mak bele kaer ne'e nia ema. Tanba ne'e tenke dezenvolve nia ema. Atu bele iha traballadór ka ne'ebé kualifikadu, entaun tenke investe edukasaun. Atu bele iha matenek-na'in sira ne'ebé bem kualifikadu, matenek, entaun tenke investe iha edukasaun. Entaun, ha'u sente, ida-ne'e, ida edukasaun ne'e importante. Pois, ikus liu mak saida, ho ohin polítika ida ohin hanesan substituisaun ba importasaun, ba kurtu prazu ne'e, bele hamenus dependénsia ba importasaun ne'e. Ha'u sente, polítika ida-ne'e talvés governu bele hanoin para uza. Loos, hanesan ohin governu adezaun ba OMK ne'e, ha'u sente di'ak tanba ita hanoin ona diversifikasaun esportasaun, maibé ha'u sente ne'e hanesan longu prazu uitoan karik. Tanba saida, ó atu esporta sasán ida ba liur, primeiru, ó tenke tuir standardizasaun ne'ebé país ne'e hanesan hakarak. Ó labele haruka foos sira ne'ebé hanesan aspetu ladún di'ak. Pois ninia musan ne'e talvés tenke preenxe rekizitus. Pois em termos de sanitasaun, loos ne'e tenke preenxe hotu sira-nia standardizasaun. Pois lisensas. Ha'u rona katak ita-nia adezaun ne'e tama iha be, bolu aspetu sira bolu dehan be obstákulu ba komérsiu, ha'u sente ita-nia governu komesa halo ona, mas ha'u sente sei presiza tinan naruk. Tinan 3, to'o tinan 5, to'o tinan 10. Tanba tenke estabelese laboratóriu, depois tenke estabelese buat regulamentus, oin, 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 enkuadramentu, oin, oin. Entaun, sei presiza tempu. Se karik ita hanoin rai-laran uluk, ha'u sente ida-ne'e mós hanesan polítika di'ak. Lalika hanoin dehan esportasaun uluk, mas ita hamenus uluk lai be ita-nia dependénsia ba importasaun. Kuandu ita-nia produtu rai-laran, ita komesa bele sustenta ona ita-nia be, saida, konsumu nasionál, klaru ke ita karik iha surplus, ita bele haruka ba liur. Loos ka lae, ita bele esporta ba liur ne'e hanesan, hanesan polítika ida ne'ebé karik governu bele halo. Entaun signifika ita-nia proposta hoje kada tinan ne'e, primeiru governu tenke hahú halo ona mudansa para hodi investe iha setór produtivu sira seluk. Ha'u konkorda ho maun ne'e, talvés bele harii hanesan la'ós ministériu de'it, mas talvés hanesan grupu, hanesan estratéjiku ida, hanesan husi ema matenek sira, depois sosiedade sivíl, setór privadu, depois bele bolu tan hanesan karik ema liur ne'ebé hanesan esperiénsia, para ita bele hanesan estabelese mapeamentu ida estratéjiku ba ita-nia planu diversifikasaun ne'e. Tanba ita haree ita-nia ministériu sira-ne'e servisu barak liu. Sira foku ne'e hanesan ladún iha foku prinsipál. Hanesan karik bele kria hanesan task force ida ne'ebé iha foku prinsipál. Hanesan foin daudaun ita konsege OMK tanba saida, ita kria task force ida ne'ebé foku ba loos OMK. Ita bele hanoin mós diversifikasaun ekonómika, kria task force ida ne'ebé foku loos ba ne'e. Ita osan iha, osan selu ema ka, ita selu ema para halo. Duké orsida hanesan ohin maun dehan, osan ne'e uza, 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 to'o tempu ida hotu tiha, ita-nia oan be oan sira mai, koitadu. Tenke empresta fali. Oke. Fontil, ita akompaña desde sestu governu, doutór Rui nia tempu katak promove buat ida, ohin temi katak auditoria sosiál, ne'ebé maka ne'ebé lidera husi Fontil ba ONG sira seluk iha Timor laran. Agora, rekomendasaun saida maka husi rezultadu auditoriál ne'e, auditoria sosiál ne'e halo, ba atu rekomenda governu atu hadi'a katak rekomendasaun sira ne'e, rekomendasaun importante hira maka governu durante ne'e, Fontil rekomenda no sira konsidera ka parte governu atu nune'e bele kumpre rezultadu sira ne'ebé maka Fontil identifika relasiona ho ezekusaun osan Estadu nian. Loos, ami tenke rekoñese ida-ne'e, tanba papél Fontil no nia membru sira hanesan komponente ki'ik ida husi sosiedade sivíl ne'e rasik, ne'ebé ke la iha autoridade hodi bele hatete lae governu tenke opta ami hanoin ne'e, ne'e lae. Tanba governu iha autoridade ketak ida ne'ebé ke mai ho análize ketak ida, mas ami-nia esperansa ne'e katak ami-nia deskobrimentu sira-ne'e bele kontribui ba ninia hanoin, para nia bele dezenvolve ninia planu prioridade sira kada tinan ne'e, be ke bele halo, hodi bele hatudu mudansa ruma iha limitasaun sira ne'ebé ke ita kontinua hasoru iha baze. Por ezemplu, liuhusi Ministériu Edukasaun. Bainhira ita define polítika merenda eskolár, por ezemplu. Ne'e intensaun ne'e di'ak para ita ajuda ita-nia oan sira, ho tempu ne'ebé, oras ne'ebé natoon ne'e, sira iha nafatin iha kbiit natoon, para bele tuir aulas ne'e ho di'ak. Ne'e polítika di'ak. Maibé nia jestaun mai ladún di'ak. Jestaun ne'e tanba ne'e jestaun ba ai-han, ai-han tasak ida ba ita-nia oan sira, tanba la iha dapur ne'ebé ke natoon, entaun ne'e fó risku ba ita-nia oan sira ne'ebé konsume ai-han sira. Se, por ezemplu, tinan kotuk ami haree, ami-nia membru ida halo auditoria sosiál kona-ba merenda eskolár. Ita hahú, por ezemplu, em vez de hatún labarik sira kondisaun di'ak uitoan, lae, mestre sira mak kondisaun di'ak fali. Ne'e buat ruma ke ami haree. Ami-nia atensaun sériu liuliu ba infraestrutura bázika. Tanba instrumentu prinsipál ne'ebé ke bele ajuda ita-nia dezenvolvimentu la'o, tantu iha área hotu-hotu, liuliu ekonomia, instrumentu primeiru mak infraestrutura. Infraestrutura. Estrada, telekomunikasaun, eletrisidade, ne'e instrumentu ida ke xave, ne'ebé ke bele ajuda, bele motiva ema bele halo investimentu di'ak liután. Tanba konektividade ne'e ke la iha, maka ita la'ós de'it atu haree de'it kona-ba oinsá mak fasil asesu ba merkadu, ne'e lae, mas servisu públiku sira mós bele la'o di'ak. Saúde, edukasaun, no servisu administrasaun públika sira bele la'o di'ak. Entaun, ke bele halo ita-nia partisipasaun sosiedade ne'e sei di'ak liu, ke sira bele iha oportunidade hotu-hotu, bele absorve informasaun natoon, ke bele ajuda sira bele halo buat ruma. Ya, ida-ne'e mak ita tenke halo, ne'e tanba sá mak ami haree kona-ba infraestrutura bázika sai hanesan ami-nia prioridade ke ami haree. Agrikultura, nafatin hela tanba agrikultura hanesan setór ida ne'ebé ke se ita dezenvolve ho di'ak, maka ita sei bele hakotu ita-nia dependénsia ba importasaun. Sira ne'ebé ke mai husi rai-liur. Tanba ita triste kuandu ema konteiner lubuk ida ne'ebé ke mai ita-nia portu, mas konteiner fila-fila ne'e mamuk. Ne'e hatudu katak ita-nia la iha produsaun. Mas kuandu prátika ne'ebé ke loos bele Hanesan indikadór ita-nia kresimentu ekonomia sa'e, maka ita esportasaun ou importa ou esporta ne'e tenke iha balansu. Balansu, loos. Katak, ne'e hatudu katak ita iha oportunidade bele hetan osan ruma ne'ebé ke bele sirkula iha ita-nia rai-laran. Ke halo. Ida-ne'e de'it la tun, ne'e seidauk kontainer sira ne'ebé ke mai, kuaze fila ne'e mamuk. Se, ezemplu, se ita mak importa hotu karik, katak dalan ba tiban dala ruma ita la'o mós la di'ak, eh? Ezatamente. Maibé mamuk hela, eh? Ezatamente. Ita kuandu haree, ita halo viajen ba Oekusi, kuandu Vini mai, ema nia kontainer sira hotu-hotu ne'ebá. Iha situasaun balu ke hatudu, ema sasán tanba ita dehan, oh, ita-nia portu ne'e ke aplika presu ne'ebé ke la to'o, entaun ema bele hili opsaun seluk, hatún iha Atapupu ka Ovini, depois sira transporta mai Dili. Loloos ne'e tenke halo jestaun ida-ne'e halo di'ak, la permite ke bele ema la'o ho lori sasán mai liuhusi rai-maran, tanba nia estrada mai nia estraga ita-nia estrada sira ho ninia mahar ladún saida ne'ebé halo aat hotu, ke afeta ba ita-nia kustu operasaun ne'e, manutensaun ne'e sai boot liután. Ne'e, entaun, ita tenke aproveita ita-nia portu hanesan ita-nia baze ba ita-nia reseita sira ne'ebé ke sai ita-nia orgullu ne'e, mak portu ne'e. Loos, ita tenke maneja ho di'ak. Ke ida-ne'e sai hanesan fonte ida ne'ebé ke bele diversifikasaun, rekolla reseitas lubuk ida, ne'e. Entaun, tanba sira iha target ida, kada fulan hakarak liu 7000 e tal kontainer mak tenke tama. Mas dala ruma ne'e tama mai, mas kuandu la to'o ida-ne'e, tanba barak liu ema hatún tiha ne'ebá mak lori mai ninia destinasaun ne'e mak hatún tiha sorin mak lori kareta tula mai. Mai, entaun kareta nia selu taxa ne'ebé natoon, ki'ikoan, entaun nia la preenxe ita-nia alvu sira-ne'e. Agora, solusaun? Solusaun ne'e mak ita tenke halo jestaun ho di'ak, ita-nia aplikasaun taxa, ita tenke halo duni buat ruma katak destinasaun, kuandu hakarak importasaun ruma, tenke mai ita-nia portu. Para ita bele asegura ita-nia reseita sira-ne'e tenke la'o. Ita bele sukat ka tinan ida-ne'e, kontainer hira to'o mai ita-nia rai, no nia fó taxa hira ba ita-nia kofre Estadu. Ne'e tenke haree. Mas, manu, em geral, ita tenke mellora ita-nia infraestrutura bázika, investe maka'as ba ita-nia setór edukasaun, para ita bele iha kualidade rekursus umanus ne'ebé ke di'ak, bele mellora ita-nia hanoin ka buat ruma ne'ebé ke ita presiza halo, liuhusi estudu, ita kontinua define oportunidade sira tinan-tinan, liuhusi ita-nia universidade sira ne'ebé ke investe iha peskiza para bele kontinua kontribui ka ou ajuda ita-nia governu para bele halo polítika investimentu ne'ebé ke di'ak. I, mas ha'u hanoin, hanesan ohin hatete, ita hahú halo jestaun ba fundus ida-ne'e, ha'u hanoin bele estabelese konsellu altu ida ne'ebé ke mai husi ema matenek sira ne'ebé ke bele hahú halo investimentu estratéjiku ida. Oinsá mak ita uza fundus ne'ebé natoon sei iha ne'e, ke hahú ona investe rai-laran. Para ita bele hakotu ona ita-nia dependénsia, ka ou neineik-neineik, ita labele dependénsia maka'as osan ne'ebé ke mai husi mina no gás ninian. Seluk tan, mak ita tenke hanoin ona, hadi'a ita-nia mekanizmu kréditu sira ba ita-nia setór privadu sira. Setór privadu sira mós tenke hanoin katak sira tenke kuda pensamentu ida la'ós hanesan projetu ne'e. Tinan ida nia hetan nia konstrusaun remata, osan uitoan, por ezemplu, osan ne'e ninian duni, mas, por ezemplu, nia tenke sentidu ida katak ha'u tenke investe buat ruma fali. Labele bá pasa hotu iha Bali, Singapura, bá di'ak, ne'e ninia osan, ne'e nia direitu bele goza, mas ke hanesan timoroan, ke saida mak halo, nia tenke iha sustentabilidade ba oportunidade ke projetu ne'ebé ke ó hetan. Katak halo netik istória ruma, halo buat ruma ne'e, katak kuandu ó saida mak halo, ne'e ke sai fali ba Timor nia orgullu. Katak ita-nia investimentu la'ós sai hotu, mas ita halo nafatin ne'e, ke ita bele garante ita-nia matenek-na'in sira bele bá kontinua servisu iha ne'ebá, ke ita mós bele ajuda ita-nia merkadu nasionál, ke moris tanba ita investe. Seluk, ita governu iha dalan ne'ebé loos tanba ita-nia adiasaun sira ne'ebé ke Estadu halo ona, ita OMK, ita adere tiha ona, katak ita iha oportunidade atu asesu merkadu besik nasaun 170 hanesan ne'e. Katak ne'e merkadu ne'ebé ke permite ona ita atu asesu. Maibé ha'u aseita maun Natalino nian. Ita-nia produtu sira presiza tenke asegura nia sertifikasaun. Ke tenke iha estandarizasaun ne'ebé ke bele asesu no merkadu sira-ne'e. Tanba merkadu ne'e ita la'ós asesu de'it, mas ita tenke iha oportunidade asesu, ita mós asesu nia produtu, ema mós tenke asesu ita-nia produtu. Ya. Oportunidade iha tiha ona, mas agora merkadu sira-ne'e ita preenxe ho saida? Produtu ita tenke iha sertifikasaun. Katak iha nivel nasionál, ita, ya, iha urjente ona tenke estabelese laboratóriu ida ne'ebé ke iha kualifikasaun bele halo sertifikasaun ba ita-nia produtu sira, para ita bele asesu tanba merkadu rejionál ne'e, ó sein iha brand ka label ne'ebé loos, la loos, ema sei la asesu ba ita-nia merkadu. Katak la permite dulu ne'e merkadu ó-nia sasán ne'e ba. Entaun, laboratóriu ne'e urjentemente tenke halo ona. Ka ida-ne'e halo mós, se bele ajuda ita sasán bainhira importa mai ita-nia rai. Ita mós bele halo ezame ruma ba sasán sira-ne'e, sasán sira-ne'e mai fontes loos ka lae. Ka ita lori ba merkadu, maka ita-nia konsumidór sira asesu ne'e, fó duni vantajen ba sira-nia isin ka ou la kontribui ba moras ruma ka lae. Ne'e para ita tenke aseita, mas produtu ida-ne'e permite lori ba merkadu. Ida-ne'e, ha'u-nia hanoin fontes la loos, ita tenke rejeita. Buat ruma sira hanesan ne'e para ita-nia merkadu labele livre liu. Ke ita ho ita-nia sosiedade nia koñesimentu ne'ebé ke ladún boot, ita bele halo buat hanesan distorsaun buat ruma kona-ba ida-ne'e, ne'e labele permite ida-ne'e. Ho sasán seluk, loos duni ita kontinua tenke hakbiit ita-nia rekursu. Ita iha instituisaun lubuk ida-ne'e ke governu estabelese, mas ita iha nafatin ema iha, maibé ekipamentu ladún. Entaun ne'e tenke ne'e kompleta sasán sira-ne'e para bele fasilita sira-nia servisu ho di'ak, para ita bele asegura katak bele kontinua investe. No ita sei implementa ita-nia planu sira-ne'e ho di'ak, se lae maka ita lakon oportunidade barak, no ita sei lakon iha futuru. Futuru. Ba fali parte akadémiku, agora ohin Fontil dehan katak sasán tama mai kontainer barbarak, maibé ba ne'e mamuk. Agora, akadémiku nian haree, pelumenus ita-nia Estadu presiza halo, por ezemplu, konseitu foun ba ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku ou hanesan ne'ebé? Ok, ha'u sente ho adezaun OMK ne'e, ha'u sente sei uniformizasaun ba em termos de tarifa, pois buat sira-ne'e, ne'e orsida sei define iha ne'ebá. Maibé hanesan ohin maun dehan, ne'e fila fali ba ita, ita-nia produtu atu esporta ba liur mak saida, atu enxe ba kontentór sira-ne'e mak saida. Ida-ne'e mak ita tenke haree. Tanba durante ne'e ita haree katak produtu agríkola mak kafé, loos lae. Kafé. Batar, depois produtu sira seluk uitoan, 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 uitoan. Ida-ne'e de'it. Mas ida-ne'e mós hanesan ho karik em termos valór ne'e por volta de 20 milhões, 30 milhões, sa'e, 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 sa'e la liu ona. Ne'ebé hanesan nia montante ne'e sei ki'ik ona tebes. Entaun, hanesan atu hatán pergunta, primeiru ita tenke hanoin lai. Ita tenke promove ita-nia setór agrikultura, ou setór indústria produtiva sira seluk, atu nune'e bele hanesan kria produtu sira seluk, ne'ebé ita bele oferese ba liur. Mak hanesan ohin tenke liu sertifikasaun, standardizasaun, buat sira-ne'e atu nune'e ita bele, hanesan, por ezemplu, ita hola sasán, ita haree ba iha ninia label, loos lae, ingrediente saida de'it, depois ninia kontein enerjia saida, buat sira-ne'e, iha hotu, depois iha ona sertifikasaun ka lisensa husi saida, iha instituisaun ruma ne'ebé fó lisensa ba ne'ebé, ida-ne'e importante. Ne'ebé hatán maun ohin, primeiru di'ak liu ita foku lai ba ita-nia rai laran. Tanba saida, saida mak ita atu enxe ba kontentór mamuk sira-ne'e, se karik ita la iha be ita-nia produtu nasionál ne'ebé bele oferese ba liur. Ne'ebé ha'u sente ida-ne'e. Ok. Ita mós husi parte akadémiku bele haree situasaun ne'e ligadu direta ba ita-nia orsamentu kada tinan, liuliu iha governu investe proposta sira-ne'e. Agora, ita-boot sira-nia nu'udar akadémiku nia haree kona-ba ita-nia alokasaun orsamentu kada tinan ba setór produtivu, por ezemplu, hanesan turizmu, agrikultura. Ita-nia haree, ohin Fontil dehan katak ba tinan ne'e 2,2% ki'ikoan liu, kompara ho saláriu vensimentu ne'ebé kada tinan sempre aas liu. Ita-nia perspetiva hanesan ne'ebé? Ha'u sente maun, planu, programa sira-ne'e di'ak. Maibé tenke haree katak komponente orsamentu Estadu, iha salárius vensimentus, iha kapitál dezenvolvimentu, no mós iha tan komponente sira seluk. Agora, iha ita-nia tendénsia, iha ita-nia ezekusaun orsamentu ne'e, komponente ne'ebé kuaze 100% hela de'it kada tinan ne'e mak salárius e vensimentus. La 100%, mas mais que 90% ba leten. Besik 100 hela ne'e nunka falta. Ne'e kada tinan ne'e komponente ida-ne'e sempre iha maiór ezekusaun. Agora ba fali kapitál dezenvolvimentu lae. To'o final do ano ne'e ita haree talvez 60, 50, 70%. Tanba saida, ida-ne'e mak sei iha benefísiu ba longu prazu ne'e ida-ne'e. Por ezemplu, halo estrada. Halo estrada ne'e la'ós ninia vantajen agora, ba longu prazu, loos lae. Tanba ema uza ba mobiliza bá-mai, mobiliza merkadorias, buat sira-ne'e, ó halo ponte, depois ó halo hanesan sentru de estudu balu, por ezemplu. Ha'u sente programa governu kapás hotu. Só ke nia ezekusaun, ne'e mak iha kapitál dezenvolvimentu ne'e tenke haree didi'ak para bele maksimiza ida-ne'e. Tanba sá la efetividade la iha ida. Efetividade la iha. Tanba saida? Tanba kapitál dezenvolvimentu la gasta ida. Osan iha, maibé lakohi gasta. Lakohi gasta ne'e, agora ne'e ha'u mós lakohi halo. Lakohi halo asumsaun ba, maibé ne'e hanesan traballu de kaza ida ba governu, tanba nonu governu foin tinan ida. Ha'u sente sei iha tempu. Sei iha tinan haat para hanoin, refleta fila fali. Ha'u sente sei iha dalan, sei iha dalan. Ne'ebé ha'u sente ohin kapitál dezenvolvimentu ne'e mós komponente importante iha komponente be saida, orsamentu do Estadu ne'e ba hanesan benefísiu longu prazu ba ita-nia nasaun ne'e. Oke. Ba fali fonte liuliu liga ba ita-nia alokasaun orsamentu kada tinan ne'e. Pelumenus fonte haree liu ba realidade ka projetu fíziku sira ne'ebé maka katak dala ruma ko'alia persentajen sa'e boot, maibé fíziku ne'e ita haree katak la hatudu buat ruma. Loos, ami observa kona-ba ida-ne'e, por ezemplu, tinan ida-ne'e, orsamentu ne'ebé ke ami konsidera ba setór ne'ebé sira ne'ebé ke la'ós hetan osan porsaun ne'ebé natoon. Edukasaun, saúde, infraestrutura, bee ho saneamentu, por ezemplu. Haat ne'e ami kuandu soma hamutuk, nia la to'o 20%. La to'o. Mas kuandu ita tesi ba fali administrasaun públika, kuaze ke liu 10 e tal por cento. Ne'e boot liu, ne'e, ke atu finansia de'it ba funsionáriu, konsultan, ou sasán sira barak ne'ebé ke ita lakon oportunidade atu bele loos ne'e alokasaun ba setór sira ne'ebé ke ita konsidera hanesan setór sira ne'ebé ke sei bele garante ita-nia funsionamentu ekonomia, ka ou sei ajuda ita-nia polítika ekonomia liuliu ba diversifikasaun ne'e akontese, maka loloos nia mak tenke hetan porsaun. Loos duni setór infraestrutura bázika, tinan ne'e kuaze ke besik 300 e tal milhões de dólar. Ke ita halo ponte balu halo, sasán sira ne'e, mas nia loloos tenke hetan osan barak liu. Tanba nia mak instrumentu xave ba ita-nia dezenvolvimentu nasionál. Ó atu dezenvolve setór turizmu ke di'ak, sein iha estrada ne'ebé di'ak, sein iha fasilidade bee ho saneamentu ne'ebé ke bele ajuda ita-nia funsionamentu sentru turizmu nasionál di'ak, ema sei la bá. Ou ka atu dezenvolve setór agrikultura ninian. Se estrada koneksaun ne'e la iha, ita atu dezenvolve oinsá? Ne'e, nia loloos ne'e tenke sai prioridade ba investimentu ida-ne'e. Ya. Setór agrikultura. Ke ita konstrui ona sistema irrigasaun barak ne'ebé ke iha pasadu. Mas komu kantu ita la iha fundus natoon para atu halo manutensaun, sistema sira-ne'e abandonadu. Ita la kontinua fasilita ita-nia natar sira. Por ezemplu, iha situasaun balu ne'ebé ke seidauk sai hanesan ita-nia atensaun sériu. Por ezemplu, iha Maliana, kuandu mema tun mai, kuandu iha parte ida sorin ne'e, Indonézia halo tiha ninia barajen Satan tiha be, tiha. Ne'e afeta saida? Bee, kuandu udan ho volume maka'as mai husi mema tun mai, tanba ita rai la, ita sorin ita Timor ne'e, ita la halo barajen ka halo Satan, entaun bee ne'e tenke mai hikis ita-nia natar sira-ne'e sai tiha kadalak hotu. So, kuandu sai kadalak, kuandu sai ita lakon be volume hektares husi be natar sira-ne'e ita tun. Entaun ita la asegura ona ita-nia be alvu sira dehan tinan ida mak halo produsaun ami-nia hektares sira-ne'e tun, no, ita-nia haree be natar ne'e sai tiha kadalak, entaun ita sei bele kuda. Ne'e buat ida ne'ebé ke loloos ne'e tenke sai ita-nia atensaun to'o. Hakarak mantein ita-nia espasu ne'ebé iha para ita tenke bele funsiona hanesan ita-nia natar na'in. Iha Cailaco nia tun ba kuaze irrigasaun la loos, nia natar sira-ne'e kan metade de'it mak funsiona, seluk la uza. Entaun, ita tenke prioritiza ita-nia asaun sira. Investimentu liu di'ak, polítika di'ak loos, mas ita-nia asaun, prátika, ba liuliu ba atu tau sai asaun, ne'e problema uitoan. Ita dehan importante, mas importante iha design, iha konseitu. Mas tau osan montante kontinua ki'ik. Ne'e, entaun, ami hanoin katak, ita sente triste uitoan, mas maka ida-ne'e, ita sira iha autoridade bele deside. Ami-nia esperansa ne'e tenke iha osan para bele fasilita ita-nia polítika di'ak sira atu hasa'e produsaun rai-laran. Ne'e quer dizer tenke tau osan. Ita presiza tenke oferese subsídiu fini sira ba ita-nia agrikultór sira para ke kontinua tenke kuda. Ke ita tenke maksimiza ita-nia pesoál sira ne'ebé ke servisu hanesan estensionista sira-ne'e. Em vez loloos ne'e, ó tenke iha hamutuk ho grupu agrikultura, la'ós loroloron mai fali Ministériu Agrikultura. Ó mós lori laptop la'o tun sa'e. Ó-nia kantor maka ho grupu agrikultura. Ó tenke update merkadu iha mundu ne'e presiza saida. Para sira bele iha vontade atu be promove variedade produsaun sira ne'ebé ke tenke halo. I ida-ne'e ita lakon oportunidade, asisténsia ne'e, ita-nia akompañamentu ne'e falla. Falla. Entaun, barak ita akompaña, mas no, ami kuda, mas ne'e governu la mai hola, ne'e la'ós ida-ne'e. Ita-nia akompañamentu la iha para bele hatete ba nia katak dalan ne'ebé ó halo ne'e dalan loos. Tanba ita-nia be ekonomia atu la'o di'ak ne'e, mai ita-nia fontes mai ita-boot sira. Ita tenke akompaña sira di'ak, apoiu rona di'ak liu sira-nia difikuldade ne'e, para ita tenke apoiu para sira bele kontinua. Seluk, por ezemplu, ita hanoin universidade sira mós presiza tenke ajuda atu muda kona-ba termu ida kona-ba ema sai agrikultór ne'e ida. Entaun, kuaze ita-nia lisensiatura sira ne'ebé kompleta estudu iha agrikultura, hotu-hotu ne'e lakohi fila ba natar tanba ema hanoin dehan, oh, sarjana pertanian ida, mas ó tenke bá fali natar, nia hanoin ne'e hanesan ke nia loos ne'e tiha katak, ne'e la pensamentu sala loos ne'e. Entaun, kontribuisaun universidade ne'e importante loos, ke forma sira-nia pensamentu ida katak, se depois de ó remata ó-nia estudu ne'e, la'ós hotu-hotu tenke bá kantor. Kantor. Ne'e, sai funsionáriu públiku. Ida la'ós be tenke luta ba be atu sai funsionáriu públiku. Ita fila ba dezenvolve servisu hamutuk ho ita-nia grupu agrikultura, dezenvolve sira-nia poténsia sira. Ida-ne'e mak loloos sai sira-nia baze, ne'e. Ne'e buat ruma ne'ebé ke ita presiza tenke hadi'a, halo. Mas ida-ne'e akontese mós, la'ós tanba sira-nia sala. Tanba ita sentraliza ida-ne'e, katak oportunidade servisu ne'e mak iha ita-nia instituisaun públiku sira-ne'e, entaun ema hotu-hotu rame-rame kompete ne'ebá. Ke sira hanesan lakon ona atu orienta sira dalan loos ne'ebé sira hetan ne'e, sira lakon, bele lakon konfiansa. Entaun, ha'u hanoin universidade sira bele hola knaar extra ida-ne'e uitoan, kontinua mentaliza sira katak dalan di'ak liu, la'ós ida hanesan imi hanoin ne'e. Iha fatin barak ne'ebé ke sei bele ajuda, bele halo kontribuisaun di'ak liu. Maibé ita nafatin husu ita-nia governu, governu tenke prioritiza sasán sira ne'ebé ke sei bele hetan iha futuru di'ak liu, investe ba setór sira ne'ebé ita konsidera importante. Setór marina, ita-nia Timor ne'e kan illa, rai maran uitoan, ita-nia tasi boot liu ita-nia rai maran. Ne'e katak ne'e oportunidade investimentu ida ke presiza halo ona. Para ita bele haree. Ke ne'e mós ita la fó oportunidade, ita-nia peska ilegál sira kontinua akontese, ne'ebé ke mai foti ita-nia rikusoin iha tasi laran, sein ita hatene. Mas tinan-tinan ita lakon osan milhões ba milhões ne'ebé ke se ita investe di'ak liu, ne'e bele sai hanesan fonte ida ne'ebé di'ak ba ita-nia reseitas. Ita seidauk hahú buat ruma. Setór turizmu, ita fatin hanesan ohin ha'u hatete, fatin ida barak ne'ebé iha Timor, ne'ebé ke la iha fatin seluk. Ke bele ita sei dezenvolve ho di'ak, ne'e bele sai mós hanesan fontes ida ba ita-nia reseitas iha futuru. Agrikultura, kooperativa, ke ita tenke haree ida-ne'e hanesan setór ruma ne'ebé ke ita presiza tenke apoiu halo di'ak liu. Iha fatin hanesan ita tenke kompleta ita-nia enkuadramentu legál sira para bele asegura ita-nia funsionamentu sira, tenke la'o tuir lei sira ne'ebé iha, ka ou ita la fó ameasas ba ita-nia rekursu Estadu ne'e kontinua tohik, hanesan ne'e. Ne'ebé ami aseita tebes maun Natalino ninia hanoin, prátika sira ne'ebé ke halo, mas se ita ba ekonomia, ita-nia adezaun sira ne'ebé tantu ba ASEAN, ba OMK, ne'e plataforma komérsiu. Ne'e la iha relasaun ho demokrasia ka, ou seja, ne'e plataforma ekonomia. Katak ne'e halo. Entaun agora oportunidade iha tiha matan ona, se ita la'o tuir roadmap Estadu nian karik, tinan oin ita sei sai membru ba ASEAN. Agora, oinsá mak ita bele hadau oportunidade iha merkadu rejionál sira-ne'e, bele sai hanesan ita-nia fontes ruma ne'ebé ke ita bele kompete. Oke. Ba fali be akadémiku ninian, ita haree iha programa governu ne'e ko'alia kona-ba dezenvolvimentu ekonómiku. Agora, ita-nia haree kona-ba porsaun ne'ebé maka governu fó boot liu ne'e, por ezemplu, setór agrikultura, turizmu, no mós peska, ne'ebé tanba iha tasi luan. Agora, kada tinan governu sempre tau uitoan, maske la boot liu. Maibé, to'o agora ita haree katak seidauk iha mudansa. Ne'e, nia fukun problema iha ne'ebé, tuir akadémiku nia haree? Oke, maun, sente ita ko'alia kona-ba ita-nia produtividade, não minerais, não petrolífero. ita haree katak kontribuisaun husi setór sira hanesan ohin maun dehan, agrikultura, peska, depois ho tan turizmu, ne'e hatudu kontribuisaun ida ke ki'ik tebetebes. Ki'ik tebetebes. Ki'ik tebetebes. Ki'ik tebetebes. Ita haree katak kontribuisaun boot ida ne'e husi, hanesan kuandu ita ko'alia kona-ba PIB ne'e iha laran iha komponente barbarak, iha konsumu privadu, depois iha konsumu governu nian, depois investimentu, depois iha be, saida, balansu komersiál, buat sira-ne'e hotu ne'ebé hanesan ita-nia kontribuisaun setór sira ohin maun dehan ne'e, ita haree ba ki'ik, persentajen ne'e ki'ik ba ita-nia PIB naun petrolíferu ne'e. Ne'ebé saida mak governu tenke halo? Governu tenke halo, mak governu tenke talvés tuur, haree fila fali, analiza fila fali kona-ba saida mak tenke hadi'a. Hadi'a. Em termos de atu bele hasa'e produtividade. Talvés iha, por ezemplu, foos, kafé, por ezemplu, kafé, ita haree katak barak mak abandonadu, ne'e? Ita haree ninia presu merkadu mós tun, entaun ho tan subsídiu governu fó ba terseira idade, fó ba veteranus, buat ne'e halo com que pode ita kria motivasaun, ita kria tan dependénsia. Entaun, sira, em vez de sira badinas ba to'os, buat ne'e sai baruk liután. Apezar de ida-ne'e hanesan retribuisaun ida ne'ebé, hanesan redistribuisaun reseita ne'ebé governu tenke halo, ita-nia peska ilegál sira mós sei barak. Depois ita haree katak ita-nia peskadór lokál sira mós menus tebetebes. Ita haree ikan ita sosa supermerkadu sira-ne'e kuaze mai husi liur. Mai husi liur. Ikan ne'ebé hanesan ita-nia peskadór lokál sira, talvés ita haree Liksa to'o mai, ha'u sente ró la to'o 100 karik. 100. Karik ha'u sala, mas la to'o 100. Afinál, ita-nia tasi ne'e uang tebetebes. Jadi hanesan governu tenke tuur hanoin fila fali. Iha ne'ebé mak hanesan sei sala ka tenke hadi'a. Depois ba turizmu, hanesan ohin maun, ohin keren ko'alia ona. Iha área turístika balu ne'ebé hanesan hadi'a tiha, maibé depois husik hela. Husik hela. Ha'u fó ezemplu di'ak hanesan aeroportu. Oras ne'e daudaun halo jestaun di'ak. Ita tama selu, buat sira-ne'e ne'e hanesan fó reseita ka. Reseita ne'e uza fali selu. Uza halo jestaun, manutensaun fali ba fatin ne'e, selu ema. Kuandu osan iha selu ema, entaun ita kria tan empregu ba ema selu. Depois bele fó mós be, hakbiit be, ita-nia hanesan, sira ita-nia emprezáriu lokál sira ne'ebé fa'an buat ki'ikoan, ki'ikoan, ki'ikoan sira-ne'e, bele hakbiit sira liuhusi buat sira-ne'e. Ya. Ne'ebé ha'u sente governu tenke hanoin ho sériu ona, ho sériu, ho foku, ho foku. Tenke tau hanesan ekipa ida ne'ebé talvés halo análize kle'an fali, atu haree fila fali, revee fila fali hanesan prátika sira ne'ebé la'o, atu nune'e bele, ita bele, hanesan, hasa'e fali produtividade ita-nia be, setór be. Agrikultura ne'e atu nune'e bele, agrikultura, peska, turizmu, atu nune'e bele kontribui ba be PIB ne'e hanesan maka'as liu. Maka'as. Se lae ita-nia orsamentu sa'e, entaun ita-nia PIB mós sa'e. Orsamentu tun, ita-nia PIB mós tun. Ne'e kan labele. Tanba sá, ita-nia emprezáriu sira barak ne'e tuir be, sira, projetu governu nian. Ne'e projetu la iha, entaun sira mós mate, tenke husik ema sira servisu, entaun ida-ne'e kan kauza ba be konsumu, komponente ida husi be ita-nia PIB ne'e. Ne'ebé ida-ne'e ita tenke haree. Oke. Oke. Ba fali FONGTIL, ita ko'alia kona-ba orsamentu Estadu, ita la sees husi fundu petrolíferu tanba maioria ita halo levantamentu barak liu.